Ég treysti því að þið heyrið sæmilega vel í mér og sjáið hérna slæðurnar sem eru upp á skjánum. Það sem ég ætla að gera í dag að gera eitthvað stuttlega grein fyrir samkomulagi sem Alþýðusambandið og Samtök atvinnulífsins gerðu starfsmannaleigur og sem var undirritað núna í síðasta mánuði. Yfirskrift samkomulagsins eftirlit með launum og starfskjörum starfsmanna, starfsmannaleiga, ábyrgð notendafyrirtækja og sérstaka viðurkenningu starfsmannaleiga. Þetta samkomulag gert í tengslum við frumvarp útsenda starfsmenn, starfsmannaleigur og fleira sem að félags- og jafnréttisráðherra mælti fyrir á Alþingi í gærkvöldi. Það frumvarp mjög viðamikið og efnisríkt og hefur að markmiði að bæta eftirlit með starfsemi bæði erlendra þjónustufyrirtækja og starfsmannaleiga, að bæta réttindi starfsmanna þessara fyrirtækja og setja ríkari skuldbindingar á notendafyrirtækin. Þannig í því frumvarpi í fyrsta skipti innleitt hér á landi það sem við höfum kallað keðjuábyrgð. Og þetta samkomulag sem við erum að gera við Samtök atvinnulífsins starfsmannaleigurnar, það hangir saman þá við þetta frumvarp sem við treystum að verða að lögum áður en að þingi fer heim núna í sumar. En vegna þessara tengsla þá nauðsynlegt á að byrja á að gera bara örstutta grein fyrir því efni frumvarpsins sem að varða sérstaklega starfsmannaleigurnar. Þannig að við áttum okkur á samhenginu. Þetta frumvarp sem eins og ég segi fjallar svona bandormur, fjallar lögin útsenda starfsmenn, starfsmannaleigur og fleira sem sagt númer 468 og því sem hafa áhuga á að þið getið nálgast á frumvarpi inn á vef Alþingis. En í því frumvarpi auk annars fjallað keðjuábyrgð þegar kemur að starfsmönnum starfsmannaleigu og það það sem ég ætla að fjalla sérstaklega hér í samhengi við þá samkomulagi við Samtök atvinnulífsins. Keðjuábyrgðin, hún nær samkvæmt frumvarpinu til allra starfsmanna starfsmannaleiga, bæði innlendra og erlendra starfsmannaleiga og starfsmanna í öllum atvinnugreinum og starfsgreinum óháð þjóðerni þeirra. Þannig að það sem sagt allir starfsmenn, allra starfsmannaleiga, innlendra og erlendra sem eiga njóta þessarar ábyrgðar ef á reynir. Nú, hverjir eru þá ábyrgir? Það notendafyrirtækið eða það fyrirtæki sem gerir þá samning við starfsmannaleiguna. Þannig að þetta þá gengur út á það að ef að starfsmannaleigan stendur ekki í skilum við starfsmenn, að þá geta þeir sótt rétt sinn til notendafyrirtækisins. Það að segja fyrirtækisins sem að samdi þá við starfsmannaleiguna. Dæmi ef að Ístak eða íslenskir aðalverktakar hafa samið við starfsmannaleigu að það útvegi þessu fyrirtæki tiltekinn fjölda starfsmanna í byggingariðnaði. Sú starfsmannaleiga stendur ekki í skilum við starfsmennina að þá geta þeir sótt rétt sinn þá í þessu tilfelli til Ístaks eða íslenska aðalverktaka. Keðjuábyrgðin, hún nær samkvæmt frumvarpinu til allra launaþátta, það að segja grunnlauna, yfirvinnu, bónusa og svo framvegis, frá talið orlofið. Ástæðan fyrir því að orlofið ekki þarna inni að upphaflega var gert ráð fyrir að ábyrgðin næði bara til 4 mánaða, 3 mánaða eftir að krafa gjaldféll og orlofið væri þá inni. En samkomulag var það að lengja þá ábyrgðartímanum 1 mánuð en fella í staðinn út orlofið.
Þetta var gert á okkar ósk vegna þess að við vitum að sérstaklega þegar er að ræða erlenda starfsmannaleiga sem að kannski hafa verið hér á landi stutt, að þá getur verið mjög flókið að búa út þessar orlofskröfur. Og síðan nær þetta til launatengdra gjalda eins og þau voru talin upp í lögum nr. 55/1980. Keðjan er óslitin, það að segja, í frumvarpinu gengið mjög langt í að reyna að girða fyrir að fyrirtæki geti slitið ábyrgðarkeðjuna með einhvers konar fléttum eða með því að setja þarna inn einhvers konar svona svika fyrirtæki eða gervifyrirtæki. Þannig til dæmis ljóst að ef að, svo tekinu aftur dæmið Ístak, ef Ístak myndi stofna einhvers konar svona leppfyrirtæki til þess að reyna að slíta keðjuna, að þá segir einfaldlega í frumvarpinu að það sé þá móðurfélagið sem að sé ábyrgt. Þannig að ef að að ræða einhvers konar keðjufyrirtækja með sama eignarhald, að þá það móðurfélagið sem að hægt að sækja endanlega ábyrgðina til. Við vitum síðan að svikararnir eru oft hugmyndaríkir, þannig að það er svo sem ekkert gefið í þessum, við erum þó allavega að reyna eins og kostur að girða fyrir svona svik. Nú, skilyrði ábyrgðarinnar að krafan berist innan 4 mánaða frá því að krafan gjald féll. Það má hins vegar með dómi lengja ábyrgðina í alltaf 12 mánuði. Krafan þarf að berast skriflega, en það nægilegt að það gerist á rafrænu formi, það að segja það með tölvupósti og öðru því líku sem að hægt þá að sanna. Nú, það náttúrulega gert að skilyrði að krafan sé sæmilega skýr og rökstudd, að því uppfylltu að þá ber að greiða kröfuna innan 24 virkra daga frá því að krafan barst. Nú, það reynt að tryggja að framkvæmdin geti verið einföld og möguleiki á að virkja keðjuábyrgðina án þess að einstaklingarnir sitji sér sjálfur í skotlínuna. Og við þekkjum þetta sem við höfum starfað á þessu sviði, að það oft þannig að erlendu starfsmennir sérstaklega, þeir eru oft hræddir við að setja fram kröfur gagnvart sínu fyrirtæki. Það sem gert ráð fyrir því að krafa teljist einnig hafa borist ef samráðsnefnd aðila vinnumarkaðins, það að segja samráðsnefnd þá ASÍ og SA, hefur tilkynnt notenda fyrirtækjum vangreiðslur. Þannig ef að hér kemur einstaklingur sem starfandi á starfsmannaleigu eða starfsmenn, þá geti í raun og veru alþýðusamtök haft frumkvæði að því að setja keðjuna inn. Nú eða náttúrulega sjálfsögðu okkar aðildarfélög þá í gegnum alþýðusamtök. Nú, það eru frávik frá ábyrgð notenda fyrirtækja við tilteknar aðstæður eða með því að þau uppfylli tiltekin skilyrði og þessi frávik eru þrenns konar. Í fyrsta lagi að þá veltur keðjuábyrgðin ekki inn ef að þjónustan í skemur en 10 virka daga á 12 mánaða tímabili. Hins vegar ef að samningurinn til 11 daga eða þjónustan til 11 daga eða lengur, að þá virkar keðjan frá fyrsta degi. Og þetta nú eiginlega meira svona bara praktískt. Í annan stað að þá gildir ábyrgðin ekki kröfur stjórnenda og þarna bara einfaldlega sótt viðmið í lögin ábyrgðasjóð launa. Þannig að keðjuábyrgðin, hún dekkar þá ekki stjórnendur sem að eru sérstaklega tilgreindir í ábyrgðasjóði launa og við höfum enga sérstakar áhyggjur af stjórnendum og hagsmunum þeirra. Síðan í þriðja lagi, ef fyrirtæki með sannarlegum hætti tryggir eins og undir að starfsmaður hafi fengið rétt laun, afla upplýsinga vegna viðkomandi einstaklingum, ráðningarsamning, vinnutímaskýrslu, launaseðla, staðfestingu á launagreiðslum í banka og að þetta uppfylli allt lögformlega skilyrði og kjarasamninga, að þá má segja að fyrirtæki sé fyrirfram búið að uppfylla skyldur sínur hvað varðar keðjuábyrgðina. En allt þetta frekar skýrt og rökstutt í
í frumvarpinu og ég bendi ykkur á að skoða það. En þá kem ég sem sagt að samkomulaginu sem að tengist þá þessu frumvarpi og því efni sem ég verið að fara yfir. Samkomulagið í 3 köflum. Í fyrsta kafla þá svona settur út sá grundvöllu sem samkomulagið byggir á. Og þar sérstaklega orðað, meðal annars þetta dálítið langur inngangur og svona félagspólitískur, að þar fyrst orðað að Alþýðusambandið og SA hafi telji sérstaka ástæðu til að láta sig starfsemi starfsmannaleiga varða. Og það náttúrulega vegna þess að starfsmannaleigur eru frávik frá þeirri meginreglu á íslensku vinnumarkaði að fólk eigi að vera ráðið í beina ótímabundna ráðningu hjá sínum vinnuveitanda. Og það sérstaklega áréttað að það afstaða aðila vinnumarkaðins að bein ráðning ótímabundin til vinnuveitanda eigi að vera meginregla á íslensku vinnumarkaði og starfsmannaleigur séu frávik frá því. Í annan stað þá náttúrulega þekkjum við það og það þekkjum við sérstaklega í Alþýðusambandinu að það hafa komið upp mikið fjöldi vandamála varðandi starfsmannaleigur og það þá hin ástæðan fyrir því að það sérstök ástæða til að fylgjast með starfsemi þeirra. Það hins vegar svo sem viðurkennt að starfsemi starfsmannaleiga hluti af þjónustufrelsi sem að Ísland hefur skuldbundið sig til að virða með aðildina Evrópska efnahagssvæðinu. Þannig að það ekki það að ræða eins og stundum hefur verið rætt hér að meðan við erum aðilar að Evrópska efnahagssvæðinu að þá getum við ekki bannað starfsemi starfsmannaleiga og þess vegna erum við í staðinn fyrir að banna þær að reyna að setja eins mikla skorður á starfsemi þeirra og hafa eins mikið eftirlit með starfsemi þeirra eins og kostur Nú síðan vísað í samkomulag Alþýðusambandsins og Samtaka atvinnulífsins útlendinga frá 2004 sem að skipti náttúrulega mjög miklu máli í þessu samhengi, lög og samkomulag vinnustaðaskírteini og síðan Evrópuréttin að öðru leyti. Þannig að þetta svona hinn pólitíski inngangur þessa samkomulags. Í öðrum kaflanum fjallað svona markmið, launasetningu og síðan aðgerðir. Þá á grundvelli þessa samkomulags sem að ég vitnaði hérna til áðan. Og það segir bara einfaldlega að markmið samkomulagsins að tryggja réttindi starfsmanna starfsmannaleiga. Það það markmið sem við höfum sett okkur með þessu samkomulagi. Og þá þær aðgerðir sem þar að finna, það mér þá ætlað að aðstoða okkur við að ná þessu markmiðum. Og þar þrennt talið upp. Í fyrsta lagi leggja samningsaðilar áherslu á að notendafyrirtæki sem eru með starfsmannaleiga sýni ábyrgð, taki ekki þátt í brotum gegn þeim og skipti við starfsmannaleigur sem að þau hafa traust til. Þannig að þarna sérstaklega vísa þá í ábyrgð notendafyrirtækina sem að síðan farið betur síðar í samkomulaginu. Það segir síðan að það feli sér hvata fyrir starfsmannaleigur og notendafyrirtækja að ástunda ábyrga og góða starfshætti og það lögð sérstök áhersla á það. Í þriðja lagi síðan fjallað launasetningu starfsmannaleiga og hvernig henni skuli háttað. Og þar byrjað á árétta að starfsmenn starfsmannaleiga eiga að njóta sömu launa og starfskjara og ef þau væri í beinu ráðningarsambandi við notendafyrirtæki. Það sem sagt munur á réttarstöðu starfsmannaleiga annars vegar og erlendra þjónustufyrirtækja hins vegar. Hvað varðar erlendu þjónustufyrirtækja þá það enn sem komið bara þannig að það spurningin lágmarkslaun, en þegar kemur að starfsmannaleiga að þá eiga þeir að njóta sömu launa og starfskjara og ef þau væri í beinu ráðningarsambandi við notendafyrirtæki. Ef að notendafyrirtæki með einhvers konar bónuskerfi þá eiga að njóta góðs af því, einhvers konar vildakerfi annað þá eiga að njóta góðs af því. Við þekkjum síðan að þetta getur verið flókið í framkvæmd en þetta grundvallarreglan. Þeir eiga sem sagt
njóta sömu launa eins og þau væri beinu ráðningarsamtök við notendafyrirtækið, þannig að því leyti til á notendafyrirtækið ekki að hagnast á því að skjóta sér undan því að ráða fólk beint heldur eða gerir það í gegnum starfsmannaleigur. Síðan sérstaklega áréttað að sé starfsmaður með starfsréttindi til iðnaðarmannastarfa frá sínu heimalandi og fengið til starfa á grundvelli þeirra réttinda hér á landi, þá eigi að gilda reglur viðurkenningu starfsréttinda og launasetning samkvæmt kjarasamningum. Og við þekkjum þetta að svona eitt af því sem við höfum sérstaklega gagnrýnt varðandi starfsmannaleigurnar og svona almennt verið að flytja hérna inn erlenda starfsmenn eins og í dæmis í byggingariðnaði, að þar oft verið að ráða fagfólk en ráða það á einhver starfskjör sem eru önnur og lakari heldur en því sem að þeim ber. En þarna sem sagt sérstaklega áréttað að ef að það verið að ráða fólk með fagréttindi til starfa, að þá eigi það að vera launasett í samræmi við það. Aftur, svo sem vitum við að þetta getur verið flókið í framkvæmd, en þarna allavega þetta prinsip áréttað alveg sérstaklega þannig að það fari ekkert á milli mála. Nú í öðrum kaflanum síðan fjallað aðgerðir til að tryggja betur markmið og réttindi starfsmanna starfsmannlega og það síðan þá útfært nánar í þriðja kaflanum. Þarna eru sem sagt 3 efnisatriði talin upp og ég ætla að fara í hvert þeirra núna hér í framhaldinu. Nánar stafalið þá A og hvað hann felur í sér. Þar segir starfsmannaleigum gefst kostur á að undirgangast sérstakt launaeftirlit af hálfu stéttarfélaga og samráðsnefndar ASÍ og SA. Það felur í sér að það leggi fram gögn svo að hægt sé að sannreyna að þær uppfylli skilyrði lag- og kjarasamninga varðandi laun og önnur starfskjör starfsmanna sinna. Til þess að reyna að orða þetta bara á einfaldan hátt, þá má segja að starfsmannaleigur geti óskað eftir því að fá að opna sitt launabókhald gagnvart þá stéttarfélögum og samráðsnefnd ASÍ og SA til þess að þau geti þá betur kannað hvort að starfsmannaleigurnar eru með sína hluti í lagi. Og það síðan upptalið hvað þarna sé að ræða. Það yfirlit yfir starfsmenn og notendafyrirtæki, nöfn og kennitölur, afrita ráðningarsamningum, afrita vinnuskýrslum, afrita launaseðlum og staðfestinga og laun hafi verið greidd í samræmi það sem framkemur á launaseðli meðal annars hvað varðar launafjárhæð. Þarna sem sagt gert ráð fyrir því að starfsmannaleigur, ef að þær svona vilji bæta stöðu sín og ímynd, geti til viðbótar við þær skyldur sem að þær hafa samkvæmt öðrum lögum og samkomulagi ASÍ og SA frá 2004, einfaldlega að opna sitt launabókhald að þessu leytinu til þess að fá þá, skulum segja, ákveðið svona jákvæð viðhorf af hálfu stéttarfélaganna. Í annan stað, þá geta starfsmannaleigur óskað eftir því að fá sérstaka viðurkenningu samráðsnefndar ASÍ og SA. Það bundið þeim skilyrðum að þau hafi verið starfandi í að minnskosti 12 mánuði, það að segja starfsmannaleigurnar. Þær hafi ekki á undanförnum 36 mánuðum eða skemur ef að þær hafi verið starfandi einhvern tímann á milli 12 mánuða og 36 mánuða, orðið uppvísa brotum á lögum eða kjarasamningum sem nefndin metur alvarlega og síðan í þriðja lagi sem hafa undirgengist sérstakt launaeftirlit samkvæmt aðliðin hér að framan og til viðbótar veitt aðrar upplýsingar til þess að sannreyna starfsmannaleigan virði kjarasamnings og lögbundin réttindi starfsfólks síns og standi skil og iðgjöldum vegna þess. Það að segja, það þá hægt að fara fram og enn frekari gögn heldur en talið upp þarna undir stafalið A. Síðan segir það heimilt að hafna starfsmannaleigu viðurkenningu sé til staðar aðstæður eða atvik sem lýstir í 68. grein laga nr. 120 frá 2016 opinber innkaup. Og þar talin upp ýmis atriði varðar sögu
fyrirtækja og forráðamanna þeirra og hvort að þau hafa með einhverjum hætti gerst brotleg, hvort sem gagnvart stjórnvöldum eða stéttarfélögum eða sínum starfsmönnum. Að þessum skilyrðum uppfylltum, þá geta, eins og ég segi, starfsmannalegur óska eftir viðurkenningu samráðsnefndar Alþýðusambandsins og SA, en það segir jafnframt að ef að starfsmannalegur brýtur gegn skilyrðum viðurkenningar verður ekki við áskorun úrbætur, verður einfaldlega viðurkenningin felld niður, þannig að þetta þá einhvers konar vakandi plagg. Nú, það rétt að geta þess að við vitum að tvær starfsmannalegur sem að báðar eru aðilar að samtökum atvinnulífsins munu óska eftir að fara í gegnum þetta ferli og þá mun svona reyna á hvernig tiltekst og framkvæmdina, en við vitum að þarna geta komið upp ýmsar svona flækjur sem við þurfum að vera vakandi fyrir. En hugmyndin þessi að hvað ég segja, starfsmannaleigur sem að vilja þá í raun og veru starfa með lögmætum og réttum hætti hafi svona ákveðin möguleika á að fá það staðfest. Nú, síðan í C-stafalið fjallað að lögfest verði ábyrgð notendafyrirtækja á valkondu laun starfsmannaleiga, samber frumvarp félags- og jafnréttisráðherra sem dreift hefur verið á Alþingi og hann mælti, eins og ég segi, fyrir í gær kvöldið, þetta mál númer 468, og það þá komin þessi tenging sem ég nefndi hér í upphafi. Nú, það segir jafnframt að starfsmannalegur sem fengja viðurkenningu samkvæmt B-lið hafa þá sérstöðu að notendafyrirtæki geta skipt við þær án þess að þurfa sjálf að hafa eftirlit með launagreiðslum starfsmanna, hlutaðeigandi starfsmannalegu eða bera ellábyrgð. Þarna sem sagt þá verið að segja það að með viðurkenningunni að þá sé verið að skapa notendafyrirtækjum svona þennan kost að skipta þá frekar við þær starfsmannalegur sem hafa sýnt fram á að þær eru með hlutina í lagi. En þó segir, notendafyrirtæki ber þá takmarka ábyrgð komi til þess að laun séu algoldin, það starfsmanni hafi borið hærri laun en samkvæmt framlögðum og ráðningarsamningi á launamun. Og þannig verið að vísa til þess að ef að notendafyrirtæki hefur ekki upplýst starfsmannaleiguna það hvaða kjörum starfsmannaleiguna væri á ef hann væri í beinu ráðningarsambandi, einhvers konar þá viðbóta kjörum, að þá ber notendafyrirtækin eftir sem áður ábyrgð á þeim hluta þótt að öðru leyti hafi ábyrgðin verið upphafin. Dæmi bara hvernig þetta geti komið út til dæmis ef að notendafyrirtæki sem að vinna samkvæmt stórframkvæmdasamningnum hefur ráðið starfsmenn starfsmannaleiga en það ekki upplýst starfsmannaleigun það að vegna stórframkvæmdasamningsins að þá eigi starfsmenn að njóta sérstaks álags, að þá ábyrgð notendafyrirtækisins á þessu álagi þótt að starfsmannaleigan hafa öðru leyti fengið viðurkenninguna. Nú, þetta svona í mjög stuttu máli efni þessa samkomulags. Ef þið farið inn á vef Alþýðusambandsins að þá sjáið þið þarna frétt frá 12. apríl, það sem að samkomulagið hérna birt, þannig að það geti nálgað samkomulagið í heild sinni. Þetta töluvert lengri texti heldur en ég hef farið yfir hér. Og síðan eins og ég segi frumvarpi sem að samkomulagið síðan hangir við, mál númer 468, að það hægt að nálgast það á vef Alþingis. Og við væntum þessa að það fari í gegn núna fyrir þinglok. Nú, að því gefnu að frumvarpið eru lögum, en eins og segi þetta hangir saman, að þá liggur fyrir okkur að útfæra nánar framkvæmdina varðandi þá þetta samkomulag. Við þurfum í fyrsta lagi að kynna samkomulagið og efni þess, bæði gagnvart fyrirtækjum og það verður þá hlutverk Samtaka atvinnulífsins fyrst og fremst og líka gagnvart starfsmönnum
og þá náttúrulega sérstaklega starfsmönnum starfsmannaleiga þannig að þeir þá þekki betur rétt sinn og hvernig þeir geti sótt hann. Annar stað þá þurfum við að fara í gegnum framkvæmd og verklag varðandi þessa samráðsnefnd ASÍ og SA og þá þessa viðurkenningu. Við höfum semst að fjalla verklagið og hvernig það verður, hvernig nefndin verður skipuð. Af hálfu Alþýðusambandsins í dag fulltrúar í nefndinni ég og Þorbjörn Guðmundsson hjá Samein, en það þarf svona að fara yfir það, hvort við þessuna fjölga í nefndinni eða breytum áhöfn. Og síðan í þriðja lagi þurfum við náttúrulega að móta framkvæmdina varðandi samskipti þá Alþýðusambands við aðildarfélögin þannig að við virkum öll saman sem ein heild varðandi þessa framkvæmd. Í þriðja lagi þá þurfum við síðan að fjalla svona rafræna vistun samkomulagsins og upplýsingar varða framkvæmd þess. Við þurfum að vera með samkomulagið og lögin og verklag annars sem skiptir máli varðandi framkvæmdina, einhvers staðar þar sem að það aðgengilegt fyrir alla sem að máli varðar og þá væntanlega á fleiri tungumálum en bara íslensku. Upplýsingar það starfsmannaleigu sem hafa þá fengið viðurkenningu, upplýsingar starfsmannaleigu sem hafa mist viðurkenningu og síðan birta með aðgengilegum hætti helstu upplýsingar allar starfsmannaleigur. Og það gert ráð fyrir því í frumvarpinu sem að ég nefndi hér í upphafi að Vinnumálastofnun, hún birti mjög ítarlegri upplýsingar starfsmannaleigurnar, forsvarsmenn þeirra og svo framvegis heldur á vef Vinnumálastofnunar í dag. En við þurfum sem að ákveða hvar við ætlum að hafa öll þessi gögn aðgengileg. Ein hugmynd svo að við notum vefinn skírteini.is sem svona rekinn saman okkur og samtökum atvinnulífsins eða með einhverjum öðrum hætti en það eitthvað sem við eftir að útfæra betur. Þannig að það svona liggur fyrir okkur núna á vordögum að vinna þetta áfram og gera þá okkar aðildarfélögum nánari grein fyrir framkvæmdinni. Að lokum kannski síðan bara varðandi þessa keðjuábyrgð að þá náttúrulega í okkar huga þetta þannig að við erum bara að taka fyrsta skrefið af mörgum. Við sjáum fyrir okkur að í framtíðinni þá verði keðjuábyrgð meginregla á íslensku vinnumarkaði. Ekki bara gagnvart erlendum starfsmönnum, ekki bara gagnvart starfsmönnum starfsmannaleiga, innlendum og erlendum, heldur almennt og næsta skrefi í því samræða sem að við höfum þegar hafið við samtök atvinnulífsins sameiginlegar tillögur breytingar á lögum opinber útboð, þar sem að opinber innkaup, þar sem að þá keðjuábyrgð verði innleidd þar. Varðandi síðan keðjuábyrgðina að öðru leyti, að þá rétt að geta þessa að það sem að finna í frumvarpinu og að nokkur leyti það efni sem að finna í samkomulaginu á sér fyrirmynd fyrst og fremst frá Noregi en þar hefur keðjuábyrgð verið tíðku núna all nokkur skeið.